Ndizi TV. Miyamuna omurikeito Sara Nyaranki ontita asenchire yamo yoko eneke abune sekta y'obunchuriria yabereke gukiniwa nigo abunchurire kuru asensemo yoko nya chinyanya nabo igo chikabage ase chiro ya daraja mbili imwe cyobosongo baba kubachora abarayi babo abarachi kubatenenera ase obunchurire bwabo naritkolya rero abarayi abomba bakonyora chi certificate cyabo abo bareira yogo cyako kora gose kubwatirana n'abunchuriria eriyo gukinya sekta y'obunchuriria asenseme Keito Frida Kerbo na ikirana sayo. Chingaki obochori bogendete gokorekana ase chisekta gwetania emerongo enene tano imeyechiro ya daraja mbili bonanigo sekta yechinyanya na boigo cabbage banyorera abarai ase chi certificate chena noa. Kwana nabarai abayakurwa ase sekta ye cabbage nigo bairane limbye mono ase obochori bwakorekana nabo igokori eira yobokoreri obya ase myaka 3 eribosio anene mono koeneki obochenu nabo igo oborendi ase kerengo kigoro mono tolu chikotakana igotoko ya busera it means rore naki we will stop kochoga agakogera egasi tokopara mwaka tolu ya beire bahati banjorde kama secretary sekta yeka tutura tuale kama unit nende togo tawali tukulia resi ke gwanda geito yanyorera abarai abo abanyene ke gwanda ke bara bako basikeze myaketa bakore ya sare bitokora tokore tore pamoja na baro chinga kiecho boigo ase sekta yechinyanya nigo yarera emechando bagwetera ase nonyana bo batabwati ase bakoneria namna umwako yokoruotaka twanyorere sida nene enana mono tokugora chinyanya nande twacha twitera egari engima batietire yekoro kutwiga ya toitire erese sida tobwate nonyemuna tutenenega igampara igoro ntubona chisapuraya ntobwatie chiro astoko pakitigari chiga cheito asengenje parangu eterega iga nare como sabaso moyo bwanja atorigia sobwango atotebinga epare gweta kaito go ndete kuru asante yana go chia sabarayi baito ababechiro ba suppliers na transporters baimugeti chinga kichabo cyabene bakaranga ningi saina sekero gekega kyo ba secretary bakaranga nimbarikere amangana abo bunata keire bona nigo bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati komerana na barayi bachorire eryo koigwa ebirero byabo nabo igokoreta amaunchiriria ase okweneki amagendero imechiro ya daraja mbili abaminto batebire buyiga akena abange nigo bategemete daraja mbili lakini yatebekanire nga daraja mbili tebwati chiro ngente getanga ni umurayi wetu egento gya kabere daraja mbili bono ngo chikoerere chiro nere nane yachire kurukunande twiga wale ndo murayi chire ya twiga onyore kwanyarire komureka twali okomureka paka kwamanyire nga kumbe mbaroro baraire nyomba lakini ngo kora bari gasi bari omusara rendo tagunduira si twigeye egere na inchonkonye buna meri okonyo umuntu uri otigira amaru okonyo umuntu nori ochandegete okonyo umuntu nori otabwati kende okonya abamuri aba bakire para bechi pigipigi mbabase ko chikoiba egere okonye na abande barusi ku street batigire ebyasara biri bye street kweonia bakire chiro ya daraja mbili kila kitu tungetaka kusema huyu gavana wetu ambaye tulimchagua kwa kura mingi sana akuje akuwe karibu na sisi na hii uongozi imechaguliwa akuje asikie mashida zetu ziko wapi ndio atisi tuone kama atatusaidia kitu ya kwanza tusaidie hiyo tuiga itoke pale ndio tufanye biashara yetu kwa amani pia kwa hali njema. Frida Kerubo, Ndizi TV.